adalah pejabat, nah artinya parakuan ulama tuh baik nanti SBY Bahari, parakuan Habib Lutfi sampai Pak Jokowi, wan Habib Lutfi bin Yahya tuh mau SBY itu lan Habib Munzir parak lawan SBY parak ano bubuhan sidin tuh ano apa ngarannya SBY itu parakuan Habib Munzir wan Habib Lutfi ketujuh sini mau parak itu Pak Jokowi Bahari 10 tahun menjabat ada kegempangan parakuan Habib Lutfi loh ada kegempangan itu bagus. Pemerintah yang dekat dengan ulama itu bagus, cuma bila dekat dengan ulama itu jaga adab. Kita mendekati ulama niat hendak memakai nasihat ulama, lain ulama nang di setir tuluput ketulahan. Orang sugih memaraki ulama bagus, tapi niatnya memaraki ulama bukan hendak matur ulama. Ini kan nang sugih tunjuk-tunjuk orang alim, bapak sugih parakuan ulama bagus beberkat, tapi bila si ulama memadahi nang sugih ini mau maase ada ini kada tabalik jadi nang sugih nih ampeh pian bermajelis di sini itu ngarannya maatur lawan ulama kada boleh itu kada boleh. Nyatakanlah lo kowe kena jadi orang sugih timbul atur lawan ulama, jangan. Justru ulama itu nang kita parakuan sidin kita minta aturakan, guru nah ulun ini duit sekian kamana yo ulun mau menggunakan ini jadi entah mereka pada tak pakai itu ada panti asuhan Pinarakai antara situ gen nah kayak itu ini guru ulun ada duit nah sekian ratus miliar kamana yo memakai ini aja sih dan dikumpulkan bujang-bujang kawinakan bagus lah. Ulama nama atur ini kada si ulamanya nang diatur oleh si sugih lufut, ngerti lebihan lufut ketulahan ninto tulahan mun ulama. Waalaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammadin as-sirril masun wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa atba'ihi ila yaumi yub'atsun. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan nawbah wa ya ahlan nur amma ba'd. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada malam hari ini kembali mempertemukan kita, kembali mengumpulkan kita di dalam masjid dan di majelis yang mulia ini. Walhamdulillah dalam keadaan sehat walafiat, dan alhamdulillah dan semoga selalu Allah memberikan hidayah dan taufik kepada kita semua sehingga kita termasuk dalam golongan hambanya yang beruntung dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Setelah libur bulan suci Ramadan, kembali mulai malam hari ini kita melaksanakan rutinitas 2 mingguan kita dalam hal mengkaji kitab risalah al-huquq wal amanat bainal haqqi wal ibad. Sampailah kita pada pembicaraan di halaman 15. Bujur dah. Qala al-musannifu hafidhahullahu ta'ala wa ra'ah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid dunya wal ukhra. Pasal ketiga pada hukuk guru dan ulama, hak-hak guru dan ulama. Ulama adalah pewaris para nabi, bahkan menempati makom seperti nabi. Bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ulama'u ummati, bujuri barisnya lah, ummati
ulama'u ummati ka'anbiya'i bani Israel. Artinya ulama dari umatku seperti nabi-nabi Bani Israel. Jadi Jarsidin kedudukan orang alim itu menempati kedudukan nabi, bukan si alim itu jadi nabi kada. Maksudnya dari kemiripan, diberi ilmu oleh Allah. Nabi-nabi itu kan berarti diberi ilmu oleh Allah. Imbah itu ada tugas. Ulama ini kan ada tugas. Karena tugasnya berdakwah. Nabi dan Rasul pun kayak itu, karena tugasnya berdakwah. Kalau kita melihat hadis Nabi ini tadi, ulama ummati ka'anbiya'i bani Israel, kedudukan orang alim di kalangan umatku, ujar Nabi, itu nangkaya kedudukan nabi-nabi di Bani Israel. Nyabuhan Bani Israel itu pian jangkauannya kada luas. Sakalumpukan benua buhannya aja di daerah Syam, Syria, daerah nang Palestina, sekitaran situ bang. Dan nabi-nabi bahari itu diutus oleh Allah tidak untuk seluruh manusia. Itu bedanya nabi-nabi bahari dengan nabi kita Muhammad. Kalau nabi kita Muhammad tugasnya nih untuk seluruh alam. Orang manapun bila sudah datang Nabi Muhammad wajib beriman dengan Nabi Muhammad. Kalau nabi-nabi lain lingkup di mana sidin diutus situ aja. Dakwah di luar sana kada kewajiban sidin. Jangan misalnya Nabi itu diutus di Anjir lawan Kapuas, inya kakak luar kada wajib, karena tugasnya sidin di Kapuas lawan di Anjir. Kayak itu nabi-nabi bahari. Nah lain kayak Nabi Muhammad. Ampun Nabi Muhammad orang Anjir kah, orang Kapuas kah, orang Kaluar, ke Afrika, ke Amerika, ke mana kah, semuaan wajib mengimani kepada Nabi Muhammad. Itu bedanya. Nah makanya jar Nabi tadi kedudukan ulama di kalangan umatku itu nang kaya nabi-nabi di kalangan Bani Israel. Nah, artinya lingkup dakwahnya itu kada luas benar kaitannya. Itulah kemiripan antara nabi-nabi dengan orang alim. Dan sabdanya lagi, asy-syaikhu fi qaumihi kan nabiyyi fi ummatihi. Artinya ahlul ilmi wal hikmah. Ahlul ilmi wal hikmah artinya orang yang memiliki ilmu dan hikmah. Hikmah itu ya ilmu juga bang dalamnya, cuman hikmah itu lebih daripada ilmu. Bisa dikatakan hikmah itu kayak ilmu laduni masuk, atau hikmah itu dikatakan ilmu na orang lain kada dapat kita dapat, itu hikmah harannya. Nang hikmah ini kada berataan orang dapat, kada berataan kawan memaham kayak itu nah. Ahlul ilmi wal hikmah pada kaumnya seperti Nabi pada umatnya. Nah inilah kedudukan orang alim. Berkata Hasanul Basri rahimahullahu ta'ala. Hasanul Basri ini sayyidut tabi'in, pimpinannya bubuhan tabi'in. Siapa tuh tabi'in? Orang nang kabawah pada para sahabat. Tabi'in ngarannya. Tabi'in ini kada sawat tatamu Nabi, kada sawat. Amun sahabat beriman plus tatamu lawan Nabi, itu ngarannya sahabat. Amunnya beriman tapi kada tatamu, hidupnya setelah sahabat ngarannya tabi'in. Atau hidup di zaman Nabi, beriman lawan Nabi tapi kada suah tatamu Nabi, maka orang itu digolongkan golongan tabi'in, lain sahabat. Contohnya siapa ya? Nah hidup zaman Nabi tapi kada tatamu Nabi tapi orangnya beriman. Uwais Al-Qarani. Uwais Al-Qarani itu, Qaran itu kan daerah Irak. Inya beriman tapi kada suah tatamu Nabi. Gara-garanya inya kada suah tatamu Nabi karena sidin baharaguan umma nang sangat tuha di rumah. Tuha bener umane. Makan disuapi, bahira dibasuhi, kemana-mana diangkat.
karena Sidin berbakti lawan kuitan, akhirnya kada sempat menemui Nabi, tapi percaya lawan Nabi. Padahal hidupnya di zaman sahabat, tapi kada suah ketemu Nabi, maka digolongkan jadi tabi'in. Tapi hebatnya Uwais Al-Qarani apa? Nabi Muhammad pun sebelum beliau wafat berpesan kepada Sayyidina Umar, ikam marai bilanya tatamu lawan orang dengaran Uwais Al-Qarani minta doa lawaninya. Padahal kada suah orang itu tatamu lawan Nabi, tapi mulia benar Uwais Al-Qarani. Kenapa kemuliaannya itu? Beriman plus berbakti benar lawan kuitan. Itu Uwais Al-Qarani. Ada nang Sidin berniat kuitan tuha hendak di panti jompo, ada anak belah kau amah ragu kuitan, timbul kuitan diantar ke panti jompo, bah nyata ketuhan seorang bahari datang di mana jika kuitan kadang gaduh sesako jadi anak binjai tak dia di bawah pohon binjai guring entah jadi anak kariwaya lapah silin gaduh sekali ganal udah tuha harap kuitan di antaranya kapan dijumpo. Dunia yang dijadikan patokan orang wayah ini tentang teknologi dan ilmu pengetahuan itu ternyata yang dijadikan rujukan kan Inggris, Amerika, daerah Inggris saja misalnya. Kita ini kan banyak kayak memuji-muji Inggris dan lain-lain gitu nah. Padahal ternyata di daerah Inggris sana kalau tidak khilaf ada namanya daerah Britania, adalah sana Britania di Inggris itu adalah aja Britania. Mungkin ada salah daerah situ aja. Daerah situ tuh sambutannya orangnya berpengetahuan, pintar-pintar masalah dunia. Tapi bila kuitannya masih hidup dalam keadaan tuha, antarnya tuh kapan dijumpo. Itulah nama aku pintar. Mundur dah kita ingin tuh biar pintar, tapi mantar kuitan ke situ ungol. Jujuran ungol itu kadinya kada pintar bang ungol. Padahal kita mengagumi kecanggihan teknologi di negara mereka, kepintaran orang-orang di sana, tapi mereka tidak punya akhlak kepada orang tua. Bila sudah tua antarnya ke panti jompo. Naudzubillahi min dzalik. Jadi Uwais Al-Qarani itu termasuk golongan tabi'in namanya. Siapa pimpinan tabi'in? Al-Imam Hasan Al-Basri, Hasanul Basri, Hasan Al-Basri. Napa ujar Sidin? Laulal ulama'u lasaran nasu kal bahaimi la yadruna kaifa ya'buduna wala kaifa yankihuna. Artinya seandainya ulama tiada ada, niscaya manusia seperti binatang, tiada tahu mereka cara ibadat dan cara nikah. Ajar Imam Hasanul Basri. Jaka tuan guru kada aja siden nusiane kayak binatang. Jakanya orang alim kada menyampaikan ilmunya, apa beda praktek kita hidup lawan warik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan itik? Apa bedanya praktek hidup manusia lawan anjing, babi dan lain-lain? Kalau kada ada ilmu nang disampaikan oleh orang alim. Barakat ilmu dari tuan guru inilah kita tahu oh nang ini halal, ini haram. Oh nang ini sah, ini batal. Oh ini boleh, ini kada. Tahu kita jadinya. Oh bila lawan bibinian nih kada nikah, kada boleh belum begetukan, kada boleh belum berhubungan macam-macam itu dan ini haram, zina ngarannya. Ulama menyampaikan nginto, dan si ulama ini menyampaikan dengan bahasa masyarakat setempat. Nang disampaikan sidin isi Al-Quran, isi hadis nang berbahasa Arab, disampaikan lawan kita dengan bahasa nang kawan dipaham oleh kita. Lalu kita mengerti, oh zina hukumnya haram. Di mana tahu yang temu ada orang alim? Misalkan, aku tahu di Quran guru aja. Paham gerang bahasa Al-Quran. Si tuan guru inilah nang mengerti tarjamahnya, mengerti tafsirnya, lalu sidin menyampaikan ke masyarakat, masyarakat menyimpulkan akhirnya tahu.
oh bezina tuh haram, boleh hai bebas lawan bibinian, mun sudah nikah akhirnya kan tahu. Nah ke ini jakanya kadeda nama atur gitu, tulin kayak binatang. Siapa nang kuat itu nama kuasa. Kada tahu pahomaan orang, kada tahu kabun orang, ambil. Bila dapat nimpas mati orangnya pun kita. Apa bedanya lawan harimau? Apa bedanya lawan singa? Bila dapat merabut perbatasan jadi wilayahnya. Apa bedanya? Mungkin ada hukum ulama. Mungkin ada si ulama yang menyampaikan. Apa bedanya lawan hayam? Hayam itu bilanya nihat hayam bini atau itek. Nihat itek bini sasahnya. Kada tahu diijab kabul. Kada tahu itek. Inya naksir. Buka. Nah, buka. Itek laki menyasah. Kak, jadi itek bini. Hah, jadi itek laki di atas. Tahu lehnya hukum halal haram. Kada ada. Karena inya itek. Coba manusia yang kada tahu hukum zina. Melihat binian asal asir tangkap tunggang. Dan bayangkan dunia seperti itu. Di dunia manusia mungkin ada hukum kayak gitu. Apa yang terjadi? Jangan-jangan bini kita pun orang naksir tangkap orang. Kada tahu tengah aspal tunggang orang. Tapi karena ada hukum yang disampaikan Tuan Guru, akhirnya hidup itu jadi aman, damai, nyaman, tenang. Ada pelindung istilahnya. Nah itu barakat ilmunya orang alim. Lalu jarsidin jakanya kadada Tuan Guru, kayak apa kita hendak tahu cara beribadat? Napa caranya berwudu? Napa caranya sembahyang? Napa? Jar Allah Ta'ala sembahyang oi. Jaka misalnya tah. Oh sembahyangan. Sembahyang tuh suruhannya, gawiannya kayak apa? Ujar Nabi sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Sahabat meniru sembahyang Nabi, sahabat mengajarkan ke tabi'in. Tabi'in meniru sembahyang sahabat, tabi'in ini mengajarkan ke bawahnya lagi ke tabi'ut tabi'in. Ditiru pulang cara sembahyang, diulahkan dalam buku, diulahkan kitab. Tuan Guru membacakan ke masyarakat. Nah kayak ini caranya baca mengangkat takbir. Kayak ini caranya baca Fatihah. Kayak ini caranya rukuk. Kayak ini i'tidal, kayak ini sujud. Akhirnya kita faham. Tuan Guru tuh ampun gawian itu. Ulama tuh ampun gawian menyampaikan itu. Nah, macam-macam ibadat kita kada tahu, mun Tuan Guru kada ada. Masalah puasa kada mangarti. Takoni orang berapa orang membatalkan puasa? 3 aja. Makan, nginum, berokok. Berarti batutoi 2 bini pun boleh lah. Kada apa-apa aja nya. Kan wallah. Jakanya kada Tuan Guru tuh menjelaskan, kada mengerti kita. Kada mengerti masalah hukum. Berzakat, saya ngerti juga. Masalah haji, masalah umroh kayak apa? Bisa kada mengerti juga. Jangan ada ilmu Tuan Guru tadi. Semua ibadat kita tidak akan mengerti. Termasuk mengganalakan pahala dalam masjid nih. Munnya kada ulama nyampaikan ilmunya, kita kada ngerti cara mengganalakan pahala. Ya Nabi yang hadir dalam masjid nih, berniat i'tikaf kada? Yang belum niat silahkan niat dari sekarang. Sunnah bila masuk masjid berniat i'tikaf. Hukum asalnya i'tikaf dalam masjid adalah sunnat. Tapi amun kita tahu ilmunya nang sunnat itu kawa 70 kali lipat ganalnya. Diapai? Dihelah. Helah itu artinya siasat untuk menggandakan pahala. Kayak apa caranya? I'tikaf nang sunnat itu diulah nazar. Nah di luar masjid itu berucap, aku belajar i'tikaf di masjid ini selama aku berada di dalamnya. Berarti pian benazar. Masuk pian ke masjid, bayari nazar pian. Langsung bayar masuk masjid, baca doa, batis kanan, langsung pian berniat dalam hati. Sahajaku i'tikaf dalam ini masjid yang dinazarkan tadi fardu karena Allah Ta'ala. Berarti kita dapat pahala fardu. Satu fardu bisa disamai 70 kali sunat. 70 kali pian be'iktikaf di masjid ini hanya kawa menyamai sekali orang be'iktikaf wajib dalam masjid ini. Han, mun ulama kada nyampaikan, mana tahu caranya? Dia tahu, ditehu deh. Ditehu. Orang mana ditehu tuh? Ditehu deh.
tahu ditihu, kada tahu tuh ditihu jadinya. Amun ulun tadi masuk, ulun belajar di luar, jadi ulun i'tikaf di masjid ini pahala wajib ulun dapat. Pian nah udah dalam masjid kada lagi belajar, hendak belajar keluar kaina aja bahasa ini timbul keluaran bujurut berdaan keluaran, nah luput pulang lawan adab nuntut ilmu. Nang kaina-kaina atau maksudnya bila tak keluar pada masjid, di luar masjid itu belajar pian, masuk ke dalam masjid bayarin nazar tadi, dapat pahala wajib i'tikafnya, dapat pahala wajib. Nah tuh ulama, ilmu dari ulama tuh penting kita serap, penting kita ambil supaya kita nih hidup jangan balalawasan kada tahu, istilah kasarnya jangan balalawasan bungol. Nah hidup itu harus tahu kita. Jakanya kadada ulama kayak apa kita nih tahu hukum nikah, dah tahu apa nang maulah nikah itu sah, apa nang maulah nikah itu batal, timbul kena jadi walid. Adalah pian malhal film walid. Kalau kalian buziki nanti bayangkan muka walid ya. Macam mana tengok muka walid si walid itu bisa nikah batin. Bilajarnya inya handakwan bibinian nikah batin inya. Nikah batin tuh bawali kada bersaksi kada berduaan di dalam kamar nikah batin. Berhubungan nikahnya nikah batin, berhubungannya nyata. Napa kisah? Halal aja ya. Ayo, mun kada ada ulama ya Pak. Timbul kita tak turutin kayak itu juga. Na'udzubillahi min dzalik. Bezina jadinya. Tapi karena ada ulama nama atur, oh nih siapa walinya dicek dulu. Oh abah kandungnya ada, abahnya nang berhak mewaliakan. Abahnya kadada kainya karena nang berdua nih dalam hukum nikah ngaranya wali mujbir. Tahu lah pian arti mujbir? Mujbir tuh boleh memaksakan kehendak. Anak binian bujang boleh dipaksa sidin kawin, kam kawin wan si ano. Berdua nih berhak memaksa karena sidin bisi kuasa. Wali mujbir abah lawan kai. Namunnya abah wan kai kadada turun kadang sanak kena walinya, dang sanak saabah sauma. Mun kadada jua turun kadang sanak saabah. Turun kadang sanak saabah. Lain dang sanak sauma lah, sauma dawa karena wali itu berdasarkan jalur lalaki. Kadawa jalur umma ada ijab mamarinanya aja jurang siapa dan sana umanya mau pang ada mau jadi wali itu jalurnya lakian beratan wali nikah maksudnya lah kada kawa asal-asalan nih toh, kada kawa asal-asalan. Saksi 2 orang paling kada itu pun dicari nang adil saksinya. Orang nih adil kada, mun orang nih ahli maksiat jangan diulah saksi nikah. Kau jahakon kayak jadi saksi aku nikah, orangnya sembahyang aja kada, suruh jadi saksi nikah lah. Bahapal aku kawannya aja hanya bah datang di komplek tadi ya menutai lahong aja. Kada apa-apa aja langsung jadi saksi nikah dulu sini, aku udah kawin aja sama hongangannya ngarannya. Kada kawa asal-asalan. Barat lo orang jadi saksi itu kada gampang kan. Ijab kabul pulang ada aturannya. Kalau beijab kabul mun si walinya kada kawa menikahkan boleh bawakil. Ada taukilnya lawan si nan tukang nikahkan. Guru Yanur pian ulun wakili dan ulun izini menikahkan dan mengawinakan anak ulun nang bangaran si Ano dengan seorang lalaki nang bangaran si Ano dengan maharnya sa Ano. Ulun tarima, ulun berhak nikahkan karena sudah dapat izin. Nah lu ulun nikahkan. Nah ada aturan lah, ada mau apa asal-asalan, ada jujuran, ada aturannya lah kayak itu nah. Nikah tapi biniannya jangan kada bejujuran lah, bejujuran pian. Amun kawa jujuran itu dasar nang baharga bandanya. Jangan jujuran itu saparangkat mungkana lawan tasbih umeh kada kau dijual. Jujuran tuh bagus, duit kah, emas kah,
Lah jujuran biniana dengarin anak kawin. Jujuran tuh duit mintawan calon laki nih lawan emas kah nang berharga nang sekira-kira di kemudian hari itu kawa jadi bekal. Kenapa? Rancak ulun sampaikan duit jujuran itu jer ulama kita padilatnya ada dua. Dengarin binian lah, duit jujuran itu padilatnya ada dua. Satu, duit itu berberkat untuk berusaha. Bila laki berusaha jatuh bangun, berusaha bangkrut, berusaha gulung tikar, berusaha gulung hambal, berusaha gulung karpet, berarti ente gulung, berusaha jatuh, berusaha jatuh, berusaha jatuh. Coba pang bemodal bahasa dari duit modal itu dibuati sapalih duit jujuran. Pian buai bakorinah mau unjukkan laki jaka bemodal nih lah berjual apa misalnya 20 juta bemodal. Nah ano yang pian semalam menjujur ulun 40 juta misal tuh ada lagi duit jujuran sisa 20. Ini pian duit ada kalau 10 juta yang duit jujuran masuk akan ujar guru tuh berberkat benar. Ingatakan aja pian bila duit jujuran tak masuk dalam modal beusahanya laki usahanya capat naik daun bahkan capat sampai ke pucuk. Jujuran itu keberkahan duit jujuran, keberkahan duit mahar tuh kada main-main, lakas menaikakan rejeki laki. Nah itu makanya bila kawin tuh duit atau emas ini kada aku mayu mau kana kawai nukar kaina mau kana to ulun kada nang artinya menyembati orang jujuran mau kana maksud ulun carilah yang lebih berharga dan bermanfaat. Berharga juga bukan apa cuma maksud ulun tuh tambahannya aja gin duit neyanya tak jujuran tak. Yang kedua padilat duit jujuran itu bila laki karena penyakit manahon berarti penyakitnya sulit diobati. Ujar Nabi likulli da'in dawaun, setiap penyakit ada obatnya tapi laki ini berobat kada ampe-ampe bawa ke dokter kada ampeh bahkan bawa sampai ke Malaysia kada ampeh tatap garing bawa ke tatamba kampung tatap kada ampeh bawa ke macam-macam kada ampeh ujar orang untal ini untal tarus jar orang taguk ini taguk tarus kada ampeh coba pang diobati lawan duit jujuran. Maksudnya kayak apa bro? Duit jujurannya diuntal lawan sahang kayak itu kah? Kada maksudnya duit jujuran itu nah dibawa obat. Oh jurang laki pian obatnya nang ini tukar aja obat itu tapi bayarinya pakai duit jujuran. Maka insya Allah aja ulama keberkahan duit jujuran itu tadi akan menyembuhkan penyakit si laki beberkat lo kok. Nah makanya duit jujuran tuh nah cuman pulang yang hari pulang talingannya jujuran yang paling berberkat itu nang kada tapi larang ngetakan dangari talinga jangan sampai cinta tidak bersatu gara-gara terhalang uang mahar yang sangat tinggi. Kasihan inya bahandakan badu dua kada taparukoi gara-garanya tak sulisih 1000 aja 1000 aja tak sulisihnya 3 calon mintuha tak berapa jabahnya lakiannya di sini aja orang kampung 30 pang kawaka lagi kurang kawai 1000 aja oh my berarti berapa tak 29.999.000 tiga mintuhan itu ujar lakiannya kami ini lain orang sugih kami ini orang seadanya amunnya mau artinya nah kami kadapang artinya menganggap pian rendah atau apa kami ini salawi mampu mun 30 kada mampu hadang lolah jako berunding manumanya oh my abahnya berunding manumanya manggamit lawan nyambini salawe aja ya pak momo malaran 5 juta tahu kah jadi nyambini ini pulang karasih aja 30 mau hendak anak kita 30 kawa-kawa kada-kada mau ada kawa suruh bulik mak sadis jalan mintuhan itu
Jangan gini lah, kasihan orang dimamaklumi sambil jaga kawat tuh kita membantu sambil oh ikam salawi jali toh kau ada basic kada apa tuh tatap aja 30 kena akun cari akan 5 jutanya kena ada aja Marina ano calon bini muni sugih aja orangnya kena aku minta akan kasih toh nah patut juga ini kade mata tangis lakiannya bulik ada kisah kada lagi nanti showan sapu tangan baju jimos ada kawa maksud hati hendak bersama tapi apalah daya terhalang mahar yang begitu mahalnya oke mahal mah ada gampang santai kawan ya biar lihat kawan nangis santai kawan santai aja nenek kaunya mana aja sekong itu barakat ulama jadi kita tahu kayak apa cara nikah kayak apa orang bercerai kayak apa orang rujuk nah, itu tahu jadinya barakat adanya ulama ada 3 aja nabile ada 3 yang bercandanya tetap dianggap sah bercandanya tetap dianggap serius ada 3 aja nabi 1 nikah 2 talak 3 rujuk nang 3 nih kada kawa digagayakan jadi langsung contoh walinya sudah ada saksi ada lalu hendak nikah tadi mentes bisa loh kok orang mentes tapi mentesnya nih kayak bujuran contoh ini nah ulun jadi pangulunya ulun mentes lawan calon pengantin tapi bujuran nang kayak orang nikah aku nikahkan ikam anuai dengan seorang bibinian nang bangaran si Ano binti si Ano nang walinya yaitu abahnya sorangan telah bawakil dan mengizini aku mengawinakannya dengan mahar 100.000 rupiah dibayar tunai di calon pengantin ulun tarima menikahinya dengan mahar nang tersebut tadi kayak apa jahmun kayak itu akur je saksi itu sudah sah kenapa sudah sah tiwas bujuran mulai penyerahannya sampai penghabisan orang hendak mantes si lalakinya aja disuruh ijabnya jangan kabulnya aja didengare misal ikam na mantes kah dulu pengelola mantes silahkan ikam kayak apa ikam jawab kabulnya kena lalu inya sorangan bapander ulun terima menikahi si binti si dengan mahar si dibayar tunai ya apa saksi mun kayak itu akor di saksi nah itu kada bapak karena kada mulai pangulu ada gini mulai pangulunya bakal mau bismillahirrahmanirrahim aku kawin kan nenek kisahnya incaan loh kok tapi bujuran jadi itu sudah sah dalam fikih incaannya dianggap bujuran lain mendasar incaan bujuran lah incaan bujuran nah kayak apa incaan bujuran pak incaan bujurannya kayak nah kayak kakanakan di sekolahan disuruh gurunya mulah tugas sekalinya inya mengambil tugas napa saikong bertindak jadi kepala KUA saikong jadi pengantin lakian saikong jadi pengantin binian saikong jadi saksi saikong jadi saksi lalu kisahnya menikahkan sah lah nih pak nyatakan deh walinya kada ada saksinya kada ada paham lebihan nah jadi bukan berarti nang bercandanya dianggap serius berarti guru eka wajib nikah tuh bergegayaan sampai kada kawa itu tetap wajib lengkap syaratnya ada wali ada 2 orang saksi paham lebihan nah yang kedua talak kada kawa digagayakan bagayaannya tetap sah lo kawai kena habis gaya ada lawan bini timbul kena mana bini emanya ikam ko talak padahal apa aku bagaya aja guru aja bagaya aja jatuh kada kawa digagayakan emanya ikam ko talak bapak anak banyaknya itu banyaknya lagu lain aduh sah bernyanyi lagu nginto begayaan aja tetap jatuh atau misalnya begayaannya lawan kawan sambil mahampas bedom dunduman plak aja soalnya kutalak biniku aja inya bepandir begaya jatuh kada kawan digagayakan nginto kada kawan digagayakan makanya bila kawin tuh mengaji dulu ilmunya jangan sing kawin-kawin aja baboko pagalangan ganda salawar kuitan sadang morok kawin ilmunya kada dipakai jangan mengaji sambil betakon wantuan guru kayak itu
bata talakan tuh nah ingat hinggannya dua aja. Talak tuh hingga dua, at-talaqu marratan ya Quran. Talak tuh 2 kali aja. Bila talaknya sekali lagi setelah 2 berarti jatuh talak 3. Bila sudah talak 3 nih karena kawa bebulikan lagi dah kawa sakale bata talakan. Oke lah mun binya babaikan kawa aja bebulik. Setugin selama masa idah belum habis. Amun masa idah habis biar talak 1 tetap wajib tajdidun nikah, wajib nikah biasa. Itu peraturannya. Imbah bata talakan pertama bebulikan sekalinya bakal lahi pulang, betalakan pulang, ditalaknya laki pulang nyambini 2 ada berarti talak tak sisa soteng aja lagi. Bila bakal lahi lagi dudi jatuh talak 3. Makanya lelaki aneh talak tuh kalau dimamainakan jatah pian berucap talak tuh cuma 3 kali. Bila sudah tak ucap 3 kali prai dah kawa lagi hendak bebulikan, kecuali kawa bebulikan bini pian setelah pian talak 3 habis masa idahnya kawin lawan orang, dikawini orang, tuntong orang mengawini, dicerai orang, habis masa idah lawan orang tadi hanya nikah bahasa wan kita hakon lapian bini dirasai orang hola busiah tak nyaman laki nandudi pada nang dahulu nyambini dia mau bebulik kau ano pian yang aja ngatakan aja bebulik wan aku aja bilang bah ano nek nyambini oh maaf nang hanyar tegandal pada nang bahari parai maingoy mencumoy dago maingoy tangis dah kawa nang napa lagi napa aja aku nyaman lawan hanyar nek napa. Nah makanya pian jangan tempatin nang mau bakal lahir langsung talak 3 lon bini. Ada yang manalak bini talak 100. Kamu muaran lon bini, kamu ku talak aja talak 100. Rumah aja yang bini lebih pada 3 gini. 100. Jatuhan 3 lah. Bahkan jadi ulama fikih talak nang mendekati angka 3 jatuhnya ketiga. Contoh saking handaknya nih manalak bini pina ganjil pada orang ikamu menyai aku talak 2,5 adalah dalam fikih talak 2,5 kan ada tapi kaidahnya ada bila tasambat angka nang mendekati kepada angka berikutnya jatuhnya angka berikutnya 2,5 parak lawan 3 jatuh talak 3 jauh lama nih makanya jangan aneh-aneh biar kamu menyai aku talak tengah 2 berarti jatuh 2 itu. Jangan main-main lah masalah talak, jangan main. Kalau talak lewat WA itu hukumnya jauh ulama talak kinayah tuh wajib ada niat bilanya mencet bini ikam ku talak aja di chatnya bini ikam ku talak jatuh hal minta belum tentu. Bila lakinya memang berniat menalak hanya ada jatuh. Mun niat lakinya kadada menalak bang kada jatuh. Apa gunanya aja menulis nintok nah wallahu alaminya mungkin hendak bergaya tapi lewat chat itu nah makanya lewat WA itu menghajatkan kepada niat atau bahasa nang kada jelas itu termasuk talak kinayah harannya ikam kubulikakan ke rumah mama ikam bulik ikam jangan lagi berdiam di rumah hone talak lah nindak jangan dipadahkan talak usia laki nyuruh bini bulik wara ke rumah mamanya maksudnya dah ini kada menalak makanya bila pandir nang itu wajib di apa ngarannya diteliti ikam semalam menyambat ituan binimu manalakkah nyuruh bulik wara kah itu dianyaki tak anyaki jujur jangan sampai artinya apa kita menyimpulkan sorangan ya banyak binian tenang kayak itu aku jadi suruh lakiku bulik pada omakku berarti aku ini sudah tertalak kehendakan belaki tertalak mana aja laki awal dia menalak aku nyuruh bulik bener demi mendamaikan suasana nah kayak itu makanya biniannya dianyaki masalah talak dah pian mun laki kada manalak pian padahkan manalak kawin pian wan urang kada sah nikahnya pian bazina hukumnya nah jangan dianggap enteng masalah ninto. Rujuk kayak itu juga rujuk itu artinya bebulikan lakian nih bahinya menalak bininya ikam ku talak jarnya jatuh talak lah kada lawas isok bepandirnya biniku ku rujuk janya aku rujukkan biniku nya sah
walaupun bininya kada mendengar, nya merujuk, aku rujuk bini kok sah. Nah makanya pian hati-hati bener kayak itu. Nah bila lalakian nih, apa ngarannya, bila lawan lalakian nih berpisahan, hati-hati bener itu. Bujur-bujur artinya ditalak, bujur-bujur bila hendak rujuk, bujur-bujur rujuk kayak itu. Ya, jangan dianggap memainan lah, jangan dianggap memainan, hati-hati bener. Makanya Nabi tadi 3 hal itu, nikah, talak, rujuk, itu kadakawa dimainakan. Nah cara nikah itu kan ulama nang belajarin itu, ulama nang tahu. Saya kira gini. Dan berkata sebahagian ulama, laulal ulama'u lahalakal awamu walaulal ulama'u lahalakal umara'u. Seandainya tiada ada orang alim, niscaya binasa orang awam dan binasa pemerintah. Jakanya orang alim tuh ada, orang awam calaka, pemerintah pun calaka. Pemerintah yang baik itu pemerintah nang mamaraki ulama. Itu baik tuh pemerintah tuh kayak bila ada masalah bertukar pendapat pun orang alim, itu baik pemerintah itu. Pejabat nang kayak itu baik. Presiden Soekarno bahari bila ada masalah nang kada kau dipecahkan sidin, tak orang alim tuh bukannya orang alim. Siapa diantaranya nang rancak nang bisa memecahkan permasalahan Presiden Soekarno? Al Habib Alwi bin Muhammad bin Thohir Al Haddad Bogor. Nang sampai diundang sidin ke istana atau bahari, Soekarno saking syukurnya permasalahan sidin selesai barakat Habib Alwi. Ditawari Habib Alwi itu, hendak duit berapa, hendak rumah kayak apa, hendak mobil kayak apa, kada aja Habib Alwi syuting aja aku minta, jangan lagi aku dipanggil ke istana. Munpian hendak apa masalah, datangi ke rumahku, jangan aku disuruh ke istana. Aku kada minta duit, aku kada minta apa-apa. Nah itu sidin jaga kita lain nam pian hendak apa guru rumahah muturah mobilah hendak apa hendak duit hendak babini ya. Nah apa mun ditawarin nang kayak itu mungkin saberetaan kita rangkul, rumah hendak juga pak mobil hendak juga, mungkin bisa jadi kita nang kayak itu. Tapi sidin ada sidin, aku rumah ada hendak, duit ada hendak, apa-apa ada hendak, jangan dipanggil aku ke istana. Aku di rumah hendak beribadat, aku hendak mengajar, jangan diganggu aku. Orang wali, tidak kawan dia apa-apa Presiden Soeharto, banyak bisi peguruan. Presiden Soeharto tak biasa sidin minta-minta doa ke Habib Soleh Tanggul. Biasa Presiden Soeharto meminta doa dengan kiai-kiai besar yang ada di Jawa seperti Kiai As'ad Syamsul Arifin, wali besar itu nang di situ Bondo. Anak sidin kan Kiai Khalil nang Kiai Khalil As'ad situ Bondo itu hai ano wibawa benar orang tak sidin tak ulama besar di situ Bondo. Kiai As'ad itu bom aja berubah jadi semangka, karamat sidin. Belanda membom pesantren sidin. Jar Kiai As'ad, ajar anak murid, Kiai bom, tidak ada cong Jusiden, semangka Jusiden, bom turun ada meledak, harau buah semangka sampai ke tanah. Belahi santri makan ibuhannya, bingung walanda napa kada meledak, timbai pulang bom Kiai semangka cong Jusiden, semangka pulang jadinya. Itu keramat Jusiden tak. Presiden Soeharto biasa minta pendapat dengan kiai-kiai besar seperti beliau. B.J. Habibie banyak juga toh para kalau ulama. Gus Dur tuh sidin jadi ulama seikungan Gus Dur tuh gitu aja kok repot juga Saudara. Tuh pandiran orang tasawuf kayak itu, mungkin ada tasawuf kada kau apa pandir kayak itu, kita repot terus. Sidin gitu aja kok repot. Banyak apa gagayaan Gus Dur tuh luar biasa kayak itu nah. Banyak mana gagayaan sidin.
pintar, super pintar, cerdas benar. Kai Sidin kan Kiai Hasyim Asy'ari, pintar, alim, wali. Abah Sidin Menteri Agama pertama di Indonesia, Kiai Wahid Hasyim, pintar, soleh, alim. Gus Dur anaknya Kiai Haji Abdurrahman Wahid nih, anaknya Kiai Wahid Hasyim, cucunya Kiai Hasyim Asy'ari, super pintar, no, pintar benar. Jadi jar Habib Abdurrahman bil Fiqih, Gus Dur itu kedudukan Sidin makomnya wali majzub Sidin. Aneh kalau kelakuan Gus Dur tak? Aneh. Menghadapi masyarakat ya nang di TV telete, salawar handap, baju kaos, baya waktu Sidin dilengserkan bang, tuh dilengserkan Sidin menghadapi masyarakat, baju kaos, salawar handap, banyak namanya batik. Bomboh aja, orang alim ngapa, salawar handap. Nah, apa jawaban Gus Dur? Singkat aja, aku aja Gus Dur asalnya bebaju kepresidenan. Saat itu, karena aku diampihi jadi presiden, ku pacul. Nang tak tinggal baju lapisanku lawan salawar dalam nginto. Itu lagi ku bawa. Jaka aku aja Gus Dur keluar pakai baju presiden, itu nang demo tuh sah. Kantor MPR tuh hancurkan buannya. Karena artinya mun Gus Dur tetap berbaju presiden, bahasa para pendemo, Gus Dur tidak terima dilengserkan, hancur gedung tak. Tapi ya Gus Dur ku pacol, artinya aku terima dilengserkan, tidak terjadilah pertumpahan darah. Orang hanya mengerti Mbah Gus Dur mati. Lagi Gus Dur hidup pelapau menyembati. Padahal Sidin wali. Biar di Jawa itu ada orang rumah kebakaran diliung oleh api. Di rumah di Badimpet. Ini rumah padat penduduk loh, Badimpet. Api itu datang rata. Tahu-tahu nang di tangahan taliong kada dimakan api, nang lain kiri kanan dimakan api, nang di tangahan kada. Apa jar anu jimat di rumah ikam nih, maka api artinya maliong. Itihi kada ada lalu jimatnya, lain pada sebuting gambar Gus Dur mencongkong. Gambar Gus Dur ada rumah kada kebakaran. Ayo biar. Berarti kan luar biasa karomatnya. Gambarnya warata kada kebakaran. Bagus saya kita majang foto Gus Dur juga di rumah tak. Bapak bangsa kan. Gus Dur pajang tuh wali nih tak, wali. Gus Jurang, apa pendapat Anda mengenai Inul Daratista? Bahari lagi Inul guyang ngebor. Kan heboh toh? Heboh bahari dunia gosip nih berita. Gus, apa pendapat Anda tentang Inul Daratista? Saya tidak masalah ya Gus Dur. Pandir Sidin bujur kada? Saya tidak masalah. Loh, kan ulama lain mengecam Gus. Semuanya mengecam Inul bahwa Inul nih over, kelebihan cara jogetnya. Saya tidak masalah kata Gus Dur. Saya tidak melihat. Bujur Sidin, aku kada melihat Sidin. Bujur enggak? Bahasa Gus Dur rumah dalam benar pian. Jadi jar bahari itu rata-rata kebanyakan apa ulama-ulamanya sarek lawan Inul bahari sahnya tah. Nang kada sarek itu Gus Dur aja bahari. Gus Dur kada sarek lawan Abah Guru sakumpul ke Sidin kada pandir Sidin itu kan bahasa majas. Jadi kada ada istilah nang menyinggung langsung tuh ada dela. Kisahnya kita sampai nih Inul kemudian artinya datang di sakumpul dipadahi lah dinasehati oleh Abah Guru. Kan ada aja tuh keberkahannya tuh ada aja. Nikah Ardila aja bakal ramat. Ya papian. Artis lo. Dapatnya Abah Guru sakumpul bakal ramat nikah Ardila. Yang kalah tuh kita. Kita nih kita mati kayak apa? Bakal ramat kah? Bakal rame kah? Nah, kita nih lapah pian. Wah ini sedikit-dikit bisa bakaramat lah wah inilah jarang namanya itu maka dikubahin tak bahari Sidinnya turun nilai Lailatul Qadar. Turun nilai Lailatul Qadar. Bisa lah orang diturun nilai Lailatul Qadar. Semua orang bisa mendapat Lailatul Qadar. Semua orang manapun bila inya beribadat pas terjadi Lailatul Qadar
berarti inya dapat yang khairun min alfi syahrin tadi, nang lebih baik daripada 1000 bulan. Semua orang bisa, tapi yang diberi oleh Allah pengetahuan, yang mengetahui dan melihat keajaiban Lailatul Qadar, itu hanya orang-orang yang dikehendaki. Bisa melihat langit balah, melihat malaikat turunan, bisa, karena Tuhan menghendaki matanya melihat. Mau tidak mustahil itu terjadi kepada kita, tidak mustahil. Tapi adab orang yang melihat Lailatul Qadar itu sunnah badiam, jangan diungkai. Nih kada, aku aja malam tadi melihat langit balah, aku buhannya dapat Lailatul Qadar. Pengumuman dapat Lailatul Qadar. Jangan kayak itu. Kenapa? Karena itu bisa mendatangkan fitnah. Tidak semua orang percaya. Pasti itu kada orang kada beradaan percaya. Nang melihat tuh kita adalah saksi. Adalah saksi nang kawa membujurakan itu. Ibarat pian video masih mending. Video pun masih dicek orang, asli kada. Yalah, kada kawa asal-asalan, karena itu sistemnya rahasia ilahi nang diungkap kepada kita. Ya nang Tuan Guru Bahari itu kan baudo ke sungai. Tuan Guru Bahari, alim-alim orang Bahari itu, soleh-soleh, wali-wali. Malam-malam ganjil ini orang kada guringan. 10 terakhir tuh 21 sampai 10 terakhir. Orang kada guringan, bajaga bujur Lailatul Qadar. Ya nang Tuan Guru Bahari itu bayi turun ke sungai siden. Baudo loh, orang Bahari itu rata-rata alim bebulang di kepala. Bahari gana-gana lilitan bulang di kepala. Mamacul bulang nena, tak pacol. Sidin tuh kada sadar pohon nior tuh kayak sujud di hadapan batang banyo. Nah pohon nior sujud rabahan. Nah palah ya sidin pohon nior ini maka rabahan berataan. Rajin cagat pinggir sungai. Ini rabahan. Kada sadar sidin, kada sadar. Anda tak pacol bulang. Anda di pohon nior. Tuntong basuh betis. Baamin menghadap kiblat. Bayah anak mengambil sorban, pohon niornya cagat ke atas. Rahatan baudo tuh kada sadar juga pada baudo tuh di sungai itu tarang benar, padahal lampu listrik kada ada. Tarang, sidin tuh kada sadar. Babaya sudah sadar, kehilangan sorban. Tadi tarangnya dapat nih kadap sudah. Ini tadi rabahan, kenapa maka cagat? Mana sorban kok di pucuk nior? Ayo pian, baya siang bingung orang sebarang menyebarang melihat. Napa jurang intona kalabar di atas pohon nior. Dicek orang, oh sorban nang di kepala nang dipakai Tuan Guru rajin. Sadarlah orang kampung, nior tuh kada ada ditabang. Mun ditabang kan mana mau cagat bahasa. Guru tuh lah naik ke atas nior mandak sorban. Tapi pintaran gurunya mandak kayak itu. Maka orang kampung menyimpulkan sambil batakon mansidin, Guru, malam tadi pian melihat keajaiban Lailatul Qadar kah? Tahuam leh jasiden. Nah sidin menutupi tahuam leh jasiden. Tapi guru pian adalah kehilangan sorban nang mana yo ya masih menutupi. Tuh nang di atas nior tuh ialah sorban pian. Makan di batang banyu pian. Hanyar sidin kada kau mengelak lagi. Hehehe jasiden. Iya sorban kok. Napa kisahnya Guru? Hanyar sidin berkisah karena tadahulu orang mencari tahu. Dan ini kada pengumuman. Aku buhannya dapat Lailatul Qadar. Iya gerang. Nah baca pian berdapat Lailatul Qadar. Tuh kamu tadi orang berjubah hijau situ tarang bener. Nginto mana moe aku maaf pak. Soalnya orang lagi hutang. Besintar tarang. Ini belum tentu. Makanya nang hal-hal kayak itulah ingat akan kalau di antara kita nih kena Ramadan tahun kena ke tahun apabila ada nang terdapat keajaiban Lailatul Qadar berenai diam. Amun Tuhan hendak memasyhurkan pian, hendak mengenalkan pian ke orang banyak supaya orang banyak datang minta doa, minta berkahan pian. Terserah Tuhan. Yang penting kita jangan berkehendak. Kita jangan berkehendak. Ada juga nang aku melihat langit balah aja. Melihat langit balah asaan kok aja.
Aku melihat langit belah, aja kawan, buritku tak kamu hamo malam tadi pas kau guring, cucok aja rasa langit belah ya, ungang bener. Nah, jangan kayak itu kita lah, jangan. Mana layaunya kisah Lailatul Qadar nih, jauh mana layaunya nih. Nah, kisah anu adalah ulama adalah pejabat, nah artinya parakuan ulama tuh baik nanti. SBY Bahari, parakuan Habib Lutfi, sampai Pak Jokowi. Wan Habib Lutfi bin Yahya tuh mau SBY itu lan Habib Munzir parak lawan SBY parak ano bubuhan sidin tuh ano apa ngarannya SBY itu parak wan Habib Munzir wan Habib Lutfi ketujuh sini parak itu Pak Jokowi Bahari 10 tahun menjabat ada kegempangan parak wan Habib Lutfi loh ada kegempangan nih Pak bagus pemerintah nang dekat dengan ulama tuh bagus cuma bila dekat dengan ulama itu jaga adab. Kita mendekati ulama niat hendak memakai nasihat ulama lain ulama nang di setir tuluput ketulahan orang sugih memaraki ulama bagus tapi niatnya memaraki ulama bukan hendak matur ulama ini kade nang sugih tunjuk-tunjuk orang alim bapak sugih parakuan ulama bagus beberkat tapi bila si ulama memadahi nang sugih ini mau maase ada ini kada tabalik jadi nang sugih nih ampeh pian bermajelis di sini oh mai itu ngarannya maatur lawan ulama kada boleh itu kada boleh nyatakanlah lo kowe kena jadi orang sugih timbul maatur lawan ulama jangan justru ulama itu nang kita parakuan sidin kita minta aturakan guru na ulun ini duit sekian kamana yo ulun mau menggunakan ini oh jadi entah mereka pada pakai itu ada panti asuhan pinarakai antara situ gen nah kayak itu ini guru ulun ada duit na sekian ratus miliar kamana yo memakai ini aja sih dan kamu kumpulkan bujang-bujang kawinakan bagus lah ulama nama atur ini kada si ulamanya nang diatur oleh si sugih lufut ngerti lebihan lufut ketulahan ninto tulahan ulama makin Gus Baha itu tegas benar orangnya Gus jar bisa nggak ceramah di tempat kami hari ano tanggal seano jam seano kamu siapa kata beliau saya ulama kenapa kamu ngatur saya jam harusnya kamu itu nanya Gus jam berapa sampean bisa ke tempat kami bukan kamu yang ngatur kata beliau pian mendatang ke Gus Baha bapak dah hari bapak dah tanggal sari kisidin awak jasiden kam matur ulama abi bisaan itu orang jasiden sarahakan mau orang alim anu nah guru kami ini hendak baacaraan menurut pian pabila yo nyamannya oh anu jasiden nyamannya jam saano malam anu itu top nang kayak itu dan ini kada sampai tuan guru aja diberi apa ngarannya diberi arahan pian guru kena bila baca ramah jangan lebih pada 30 menit. Habis itu guru pian bila baca ramah jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah ini, jangan menyinggung masalah korupsi, jangan menyinggung masalah ini. Maka aja guru aku hendak baca ramah kisah korupsi. Akhirnya guru diatur-aturnya kada boleh nah kayak itu. Kita dekat dengan ulama, jaga adab. Yang jauh ayo mendekat kepada ulama, yang dekat ayo beradab kepada ulama. Nah itu. Jadi jasidin munnya kada ada ulama, orang awam calaka, pemerintah pun bisa calaka.